Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ddatrys hafaliadau cwadratig trwy ffactorio. Felly, gadewch i ni ystyried yr enghraifft yma i gychwyn. Datryswch yr hafaliad cwadratig x di sgwario adio 11x adio 24 yn hafal i ddim byd. Nawr i wneud hyn, dwi am gychwyn drwy ffactorio ochr chwith yr hafaliad. X di sgwario adio 11x adio 24. A dwi am ddefnyddio'r techneg o'r fideo blaenorol yma i wneud hynny. Felly, dwi am ffactorio'r ochr chwith drwy sgwennu lawr par y gronfachau i gychwyn. Dwi'n sgwennu x ag x ar gychwyn y cronfachau, ac yna dwi'n chwilio amdan 2 rif i reid yn y bylcha fan hyn, sydd yn adio i wneud cyfernod yr x, yn fan hyn 11, ac sydd hefyd yn lluosi i wneud y cysonyn, yr rhif ar ben ei hun, sydd yn 24. Felly, dwi am feddwl amdan symau lluosi sydd yn gwneud 24, mae yna nifer o opsiynau sydd yn gweithio fan hyn, 1 lluosi 24, 2 lluosi 12, 3 lluosi 8, neu 4 lluosi 6, ac yna allan o'r para yma, pa bar sydd efo'r rhifau sydd yn adio i wneud 11, fel dwi'n gweld na'r 3 lluosi 8 neu ffeithio fan hyn, roedd mae 3 adio 8 yn 11. Ac felly yr rhifau sy'n mynd fewn yn y cronfachau fan hyn ydy plus 3 a plus 8. Ac efo hwn yn hafaliad, mae hwn yr ochr chwith dal yn hafal i 0. Nesaf i ddatrys yr hafaliad yma, dwi am ddefnyddio'r techneg yma o'r fideo blaenorol yma, sy'n dweutho ni fod datrysiad yr hafaliad yma yn cael ei sgwennu fel hyn. Naill fod y gronfach gyntaf, yr x adio 3 yn hafal i 0, neu mae'r ail gronfach, yr x adio 8 yn hafal i 0. Nawr, dyn ni'n datrys ein ar wahân yn awr. Pa rif adio 3 sydd ei ateb dim? Wel, yr rhif hwnnw yw minus 3. Felly mae x yn hafal i minus 3 yn un datrysiad. Ac yna pa rif adio 8 sydd yn 0? Wel, minus 8 adio 8 sydd yn hafal i 0. Felly dyna fo'r 2 datrysiad i'r hafaliad yma. Yn yr ail enghraifft, mae gennym ni x di sgwario adio 4x tynnu 12 yn hafal i ddim byd. Eto, cychwyn drwy ffactorio'r ochr chwith, par y gronfachau, cychwyn o'i ffwrdd efo x, ac yna dwi'n chwilio amdan 2 rif i reid yn y bylchau. Tro hyn, mae'r 2 rif yma'n adio i wneud cyfernod yr x sydd yn 4, ond hefyd yn lluosi wneud y cysonyn sydd yn minus 12. Nawr, tro hyn, anghofio mae minus i gychwyn. Meddwl amdan y rhifau sy'n lluosi wneud 12. Mae gen i fi 1, 12, 2, 6, neu 3, 4. Ond gan fod hwn yn negatif, mae haid i un o'r rhifau ym mhob par fod yn negatif. Felly naillai y rhif cyntaf ym mhob par yn negatif, neu, os dwi'n cymryd copi o'r rhestr yna, dwi'n dewis yr ail rhif i fod yn negatif bob tro. Felly dyma ni 6 cyfuniad o rifau sydd i gyd yn lluosi wneud minus 12. Nawr, pa gyfuniad yn hyn sydd efo rifau sydd yn adio i wneud plus 4? Wel, os dwi'n adio minus 1 ag 12, dyna fi 11 sydd ddim yn 4. Mae 1 adio minus 12 yn minus 11 sydd ddim yn 4. Ond mae minus 2 adio 6 yn 4. Felly'r cyfuniad yma dwi angen i ddewis, ac hynny ydy y rhifau minus 2 a plus 6 sydd yn mynd yn y cronfachau. Eto, mae hwn yn hafal i 0, ac i ddatrys y gronfach ddwbl yma yn hafal i 0, dyn ni'n deud naillai bod y gronfach gyntaf, x minus 2 yn 0, neu mae'r ail gronfach, x adio 6 yn ddim byd. Datrys ein, pa rif tynnu 2 sydd yn ddim byd? Yr rhif hwnnw ydy 2, felly mae x yn 2 yn un datrysiad. Beth adio 6 sydd yn ddim byd? Wel, yr rhif hwnnw yw minus 6. Felly dyna ni'r ail datrysiad i'r hafaliad cwadratig yma. Cyfle nawr iddo chi ddatrys hafaliadau cwadratig eich hun. Rhowch gynnig ar ateb y cwestiynau sydd yn nawr yn cael ei dangos ar eich sgrin. Unwaith iddo chi rei cynnig arni hi, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr ei cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg.
Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.